Inussivimmiit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut piareerpugut. Ullumikkut arfininngornermi unammisut siulliit arnat Kaassassuk Maniitsumiit aamma Nuuk Nuummiit. Kaassassumiuk aappaluttunik tujuluaraqarput, arnat Nuumminngaanneersut tungujortunik, soorunami arnat tujuluaralersimallutik. Finni, immaqa arsartuut illit ilisaritilaartuugukkit. Aappi siullermik allaqqaartarput Nuuk, tassanilu uku arsartoraat nummer 1, Karen Fleischer. 8, Karen Marie Kyed Meyer. 3, Hansine Nielsen. 5, Sascha Kilimi. 6, Inaluk Zeeb. 7, Malene Chemnitz Titussen. 9, Kununnguaq Petersen. 10, Christina Lange. 12, Nivi Fly. 13, Marie Louise Chemnitz Egede. 14, Katinka Zeeb. 15, Karen Skifte. 16, Parnannguaq Isaksen. Kiisalu nummer 17, Laila Skytte. Sungiusaasorivaat Carsten Olsen, ikiortaallutik Susie Gudmundsdottir Johnsen aammalu Iris Hafkelsdottir. Kaassassummilu uku arsartorivaat: 1, Marie Berthelsen. 2, Nasunnguaq Poulsen. 3, Naja Zetzen. 4, Aimannguaq Larsen. 5, Isabella R. Olsen. 6, Tuuta S. Heilmann. 7, Randi Larsen. 8, Christine Lyberth. 9, Aka Larsen. 10, Brian Berthelsen. 11, Sikkersoq B. Jensen. Nummer 12, Stefine Kruse. Aammalu 18, Rena H. Lyberth. Sungiusaasuulluni Johannes Miki Rosing, ikiortigalugu Rena H. Lyberth. Una unammineq imatut pingaaruteqarujussuanngikkaluarpoq inissinnissamut. Kisianni takusinnaavoq immaqa Nuummiut aqagumut qalernissaminnut piareersarluaatiginiarlugu uku arsarsinnaavagut pingaarutitta isersimateqqaarpaat. Suu, isersimaqqaartartut isersimatippaat, Nuummiit finalimut angutereeraluarput SAK-mut ajugaanikuugamik. Ullumi Kaassassummi ajorsariataassagaluarunilluunniit tassa qulakkeeqqavaat finale. Kaassassummiit aqagu femminngorniuttussaassapput, Norsaq HC-lu ilaa. Aappi. Taava aqagu trenngorniuttussaassapput arnani SAK aamma Nagdlunguaq. Taakkua ullumi unammisussaassappput, Nagdlunguarmiut GSS-imut nalunaaqutaq marlunut unammissapput. SAK-miullu Norsaq HC-mut tallimatut unammisassaassallutik. Ullumi arnani imatut inissinniunnissamut pingaarutilinnik tassami unammisissaqanngilaq, kisianni aamma angitinik taamaappoq. Nagdlunguaq finalimut anginniarsarissaguni Nuummut målinik 33-nik ajugaasariaqassooq. Taanna angujuminaappasissaqaaq. Christina Lange, Nuummi, isaatitsilluartartut ilaat Nuuk pingaseraartillugu isertitsivoq. Suli Inussivik inoqarpianngilaq aamma. Ilimanarpoq aatsaat ullup ingerlanerani innukkiartornissaa. Ilimanaq. Rena H. Lyberth. Ilummut appakaalluni tikinneqannginnami asseriarneqarnanilu isertitsivoq. Unammisut uku naammassippata, nalunaaqutaq ataaseq qeqqa angitini N-85 aamma QNQ unammisassaassapput, taakkua ilimagivara naligiingaatsiartumik unammineq ingerlatissagaat. Siorna QNQ K-33-mut ajugaanikuuvoq, ukioq manna takussuarput Avannaa Kujataanut ajugaaqqissinnaassanersoq. Karen Maria Kyed Meyer. Taakku unammisussat eqqaasarni, aqagu kikkut fem-seksinngorniutissanersut unammisutigissavaat, ajugaasui aqagu unammeqqissagamik ajorsartullu nummer syvinngortussaallutik. Tassa ajorsartut unammeqqinnavianngillat. Tamarmik ilimanarpoq nukissatik kingulliit atorlugit ajugaaniarsaartussaassapput. Tassa. Rena H. Lyberth. Kaassassummiit Uani unamminermi siuliini soorlu SAK aamma Nagdlunguaq unammigamikki siuaqqasarlutik ingerlasarput, unammineq immikkoortoq siulleq annerpaartaa siuaqqaffigisarnikuuaat. Kisiannili anden halvleg aallartikkaangat katataasarlutik. Taamaasillutik imatut medaljinnanniunnermut periarfissaqanngitsoorput. Nuuk tallimaatillugu Karen Maria Kyed Meyer isertitami aappassaa isertippaa. Inissaqartinneqariarami Karen Maria suli sakkortuukasimmi aamma isertitseriartarami. Taamaammat Kaassassummiut arlaatigut siuarfigalugu imaluunniit assersornerullugu taamatut unitsinniassagunikku iliuuseqartariaqarput. Karen Marie tikisimaneqanngikkaangami tassa atorluartarpaa. Aamma suli oqilaqaaq. Ai. Marie Berthelsenip arsaq attoraluarpaa. Arsarlu iserpoq. Karen Marie kimmimmigut ajoquteqalaarami ippigisarpaa tassa nipaalsaatiteriarluni sakkortuunik arsaqataasarpoq. Taamaakkaluartoq imatut massakkumut ippigerpasilaaraluarpaa kisianni inittaa kontrarsinnaallunili suli saassussinermi isaatitseqataasarpoq. Minutsit siulliit Kaassassummiut arsaq assut katattooqattaarpaat sinaatigullu isigammittaqattaarlugulu taakku iluarsinnartariaqassavaat unamminerup sinnerani soorlu massakkut 6-1-imik kinguaarput. Minutsit arfineq-marlunngajak ingerlareersut taamarsuaq mikigaanneq annertuinnassanngippat unamminerup sinnerani. Kisianni malunnarpoq aamma immaqa una unammineq siuarfigeruariarunikku Nuummiut aqagu eqqarsaatigalugu ukua arsartut. Ai. Sipaarneqalissapput ilaa. Ilimanerluinnarput taanna. Nuummi Kaassassummi, imaattumut GSS-imut unammigamik 24-29-mik ajorsarnikuupput, tassa måli aasallu angutinukua. Sorry. Annertuneruvoq. 32-16-imik, ja, ajorsarnikuupput. Kisianni aamma ilaanneeriarlutik takusarparput immaqa GSS ullulissimagaangat NÛK-lu ullugissimagaangat naligiittartut siorna NÛK GSS-ilu arnani ajugaaniutivikkamik. GSS kinguaqqasaqattaarnikuuvoq kisianni piffissaq kingulleq atorlugu GSS målimik ataasiinnarmiugunarpoq. Ajugaaqqarpoq. Nuannerluinnartumik taamani unammineq ingerlanneqarpoq. Neriuppunga aqagu aamma taamatut 1-imik ajugaaniutivissoqassasoq. Nivi Fly Nuup målianiitsoq assiillualaavilluni aasiit Isabella Olsen strafferluni isertitseriartoq asserpaa. Straffinut pisassaarpiavinneq ajorami Nivi. Nivi tassa ullugissaariarluni arsarpaalussuit aamma assertarpaat. Aammalu aqagu holdimut pingaaruteqartorujussuussooq finalilernermi. Tuuta. Tuuta. Skifter Heilmann, tikinneqannginnami. Takusippaa qanoq isertitseriallaqqitsigami. Nivimut. Aqqutaa tamaat isigiunaraluarpaa. Akinnattoorami. Nivi atulleqqullugu isertippaa. 6-2. Nuummut takanna Christina Lange qasuersaartikkallarlugu Karen Skifte isertinneqarallarsimavoq. Isertinneqarsimavoq. Karenip aamma unamminermi siuliini isaatitsillualaavittarpoq periarfissinneqaraangami. Kaankuni marluliaqataa Inaluk. Inaluk isertitseriaraluarpoq. Karen Marie forsvarimi aamma assiilluartaqigami Inaluk isertitsinngereerluni tamatumuuna kontrarami aappassaani isertitsilluni Nuuk arfineq-marloraartippaa. Tassa Inaluk Zeeb aamma Katinka Zeeb marluliaapput ilisarisimanagit assigiittorujussuusaramik. Aap, vestianik ersingeramik. Asseqqaamik. Kisianni Inaluk saamiuvoq Katinka talerpiulluni. Paasivat, Finni. Yes. Ai. Assassuk isertitseriaraluarpoq nummer 9, Christine Lyberth. Sassia Karen akinnattoortikkami. Sassia tassani isertitseriallartoqigami, målimiittumut uuminalaarunartorujussuusaraluarpoq kisianni soorlu målimiittup niaqua saneqqutilaarlugu qummut isertitseriallaqqittarpaa. Kaassassuk team timeout. Aallartinnerminni uku immaqa arsat amerlavallaartut annaanikuugamik taakku annermik iluarsitinniarsaralugit aammalu kontrani taakku kinguneqartarnerat immaqa annikillisinniarlugu Johannes Miki Rosing team timeoutimik qinnuteqarpoq. SAK-mi, Nuummiut imatut eqqartueqarpallaarunanngillat una aallartilluarnertik. Immaqa ingerlatiinnarnissaa annermik. Ilimanaq. Carsten Olsen eqqaasimassavaa. Kaassassummiuni nummer 6 Tuuta Hallmann eqqaassanngikkaanni silataaninngaanniit imattussillutik måleriartartoqanngillat. Taava Aimannguaq, Isabellalu. Isabellalu taakku ungasianiit inissiilluartarput måleriallartarput. Suu, naqqatigut. Nikorfaannarluni isertitseriasaarnermi pikkorissorujussuuvoq. Kisianni Nuummi assersuisut sulilluartarnermik sanimut ingerlalluartaramik ajornakusuulaarsinnaassuup ullumikkut taamatut isertitseriaqattaarnissaq. Sikkersoq B. Jensen isertitseriaraluarpoq. Nivi Flymilli asserneqarluni. Ai. Marie Louise Chemnitz Egede isertitseriaraluarpoq målillu niorlugit. Minutsit 11 ingerlareersut, 8-2. Ai. Nuummut. Arsaq. Isabella siulliulluni. Sassiaraat. Kaassassummiut. Aimannguaq, Isabella. Ai, Isabella, pikkoriffigisani atorluarlugu. Ataaninngaanniit arsaq qummut inissilluarlugu. Aajuna, sakkortuukasimmik måleriartarami. Kaassassuk pingasoriartippaa. Taava måleriallaqqitsigisoq saamiullunili iluatinnaraluarpoq specialtrænernissaa Isabellap fintinut taavalu aamma silataaninngaanniit pissilluni isertitseriarnissanut. Karen. Skifte. Arsaq annaangajakkaluarlugu Kaassassuk siumut tigoriaraluarnerani inissanikkami Karen arsaq siulliuffigaarlugu Marie Berthelsen ataallugu isertitsivoq. 9-3. Minutsit 11 sekundit 35 ingerlareersut. Aamma Isabella. Ai. Malene Chemnitz Titussen. Assersuinnaq 3 meter. Aimannguaq Tuuta. Ai, Tuuta. Periarfissarsingajarik. Suu, streg illuanut ingerlanerani forsvarit. Nikeq streg malinnartoramikku ila. Tuuta. Tuuta qeqqanut aallarajuttarami immaqa misilissinnaavaa, sukkanini atorluarlugu qeqqanut aallartuusaariarluni illuanut avataatigut pulariarnissaq. Kisianni aamma Inalu Zeeb Nuup assersuisunut aalassariissikasiigami malissinnaassavaa immaqa. Isabella isertitseraluarpoq målillu mapasuaartarlugu. Nuuk Karen Marie. Ai. Kyde Meyer. Aimannguup. Inukkami nuuani arsaq attutallakkamiuk. Karen Mariap stregimooriaraluaraa. Stregifrivikkaluarpoq. Kisianni forsvari angumerigamiuk arsaq. Karen skifte. Karen Maria Kyed Meyer. Karen Maria Kyed Meyer sisamassaanni isertitsilluni Nuuk quleraartippaa, Kaassassummilu nummer 8. Kuunnikusinnaavarpar Malene Chemnitz Titussen illuatungaanut ingerlanerani. Forsvarip malinnaramiuk taamaalilluni Karen Maria inissanitsillugu. Tassani forsvarip qeqqaniit qanoq oqaloqatigilluarnissaat pingaartiginersoq takuarput. Illuatungaani aamma Sikkersoq B. Jensen isertitseraluarpoq. Nivi Flymilli asserneqarluni. Nivi Fly fløjiminngaanneersoq eqqissiivilluni utaqqisaramiuk. Målmand ilaasa nissutit kiviaartaramikku. Taamaasillutik ajornanngitsumik ilaannikkut naqqatik isertitseriataartarlutik. Nivi pikkoriffigisarpaa utaqqilluinnartarnini. Laila Skytte. Isertinneqarsimavoq. Tigualuarpaa titarnerlu tummarsimavaa. Tummarpaasaanngitsoq. Tuuta. Aap. Tuuta. Tuuta, Tuuta. Aappassaanik. Aap. Uani attorneqannginninnilu atorluarlugu Nivi Fly periarfissinngitsoorlugu. Nivi isertippaa. Akinnattoortippasikkami immaqa illuanuulersoralugu Nivi illuanut aallangajappasikkamik. Aa, Tuuta. Taamatut ingerlatillugu taqqiassaami målissanngipput. Kaassassuk siuaamipput 5-1-imut. Takussavarput iluatsissanerat. Sinaaniit Hansine Nielsen isertitsivoq. Nuuk aqqanilaartillugu minut 16-it. Tassa Nuummi isersimasutik tassami taarserarpaa aajukua. Siuarlualaavikkiarami. Ilimagisatsitut aqagumut. Sipaarunarput ilaa. Aamma torrallavillugu. Aimanguup titarnerup killingani. Kristine Lyberth tunivaa. Kristine Lyberthilu isertitsilluni Kaassassuk tallimaartippaa. Kaassassummiut siuaqqalaarnertik forsvarimi attatiinnarpaat 5-1-imik. Nummer 2, Nasimma Poulsen. Siuaqqasut ingerlaqqillugu. Allorarpallaartoorpoq Marie-Louise. En, to, tre, ajunngikkaluarpoq. Dommeri kisitsinerliorsimavoq. Aa. Oj. Sanna aamma. Minuuteriaraluartik iluatsinngilaat kontra. Nuuk. Karen Skifte. Karen Skifte kontrallattaavoq. Inuttaa imminut aamma nuannaraluni, Facebookimi allassimasoq takuara. Kontrarajuttuunani kontrallattaanini assut nuannaarutigalugu. Siornatigut. Takisuujugami sukkanerpaajunnginnami kisianni. Takulluariartarami arsaq annaaneqalersoq siumullu aallartarluni taanna atortuartarpoq. Siornatigut I-69-imi ilaa. Aappi. Håndboldeqataasarnikuuvoq. Aimannguaq Tuutamut. Tuutap sinaanut. Ei. Naasunnguaq Poulsen tunniuteriaraluakkani sakkortunaalaaramiuk. Eqqarsaatai kusanartorujuugaluarpoq. Joo, taakani tikissimaneqanngikkaluarami Naasunnguaq Poulsen. Nivi Fly sinaaninngaanniit arsaq aallarteqqippaa. Laila Skytte. Stine Lange iseqqissimavoq. Ei, dommeri siggajaalaartasinguatsiarpoq ilaa. Aappi. Christine Lange. Karen Skifte. Ai, tunniunnerlulaarami. Ai. Laila Skytte isertitseraluarpoq målip napasuallu atorlugu. Presserneqanngeriarami immaqa. Aappi. Ajattarneqarsimasuuguni. Qularnanngitsumik immaqa isertissimassagaluarpaa. Stregi nappaataat. Taamaalluinnarpoq. Tupannartarami attorneqarnani. Attorneqarnani. Naasunnguaq Poulsen isertitseraluarpoq. Niviffimmiilli asserneqarluni. Unammiut siuppusagun. Siumut Christine Lange. Kaassassummiullu uterput. Nuuk Karen Skifte, Christine Lange. Inaluk. Inaluk, aap, saamiuvoq. Karenip Laila Skytte tunillualaavillugu Laila tamatumuuna isertillugu isertitani siulleq isertikkamiuk Nuuk 13-ereersippaa. Laila aamma portugaalaakasiugami takunngitsuugassaagunannginnami silataannik pulajartorluni. Aimannguaq, Isabella. Isabella. Isertitami aappaa isertillugu. Kaassassuk. Arfinilaartippaa. Tassani sukkaniinni Isabella atorluarlugu tacklertikkaluarluni aamma. Pulaterluni isertitseriarnini iluatsippaa. Christine Lange tigummineqarsimagami Naasunnguaq Poulsenimit. Naasunnguaq mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Naluk, Malene. Naluk. Tunniuteriaraluakkani ternukkillianut. Malene Chemnitz Vittusenimit iluatsinngitsoorpaa. Kaassassuk. Arsamik ingerlatitseqqilerput. Isabella Olsen, Aimannguaq Larsen, Rina H. Lyberth arsarlu Isabella. Tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa Aimannguamut. Nuummiullu aallartitseqqipput. Nuummiut uani saassussinerani qanormaa una isuaniit, Malene. Malene, Chemnitz ila. Vittusen, ja. Malene immaqa arsaq kalillugu uunga silammut ingerlalaartuuguni Inalullu oppressertillugu Inalu paarsisorisaa mikinerilaarami taavalu Inalu oppress, qanoq fintillaqqilluni atorluarsinnaassagaluarpaa taamatut ingammik Kaassassuk 5-1-ernerani. Oi. Aamma. Uisakajaarnermut arsaq. Arsaq. Annaasaqattaarpaa tamarmik. Annaasaqattaarpaa. Ulapippallaartuugami tamarmik. Karen Maria Kyed Meyer isertinneqaqqippoq Inaluk qasuersaartinneqarluni. Uani unammersuarnerup ingerlanerani qujanartumik imatut annerusumik tassami ajoquserteqanngilaq, Panu P. Grønvold GSS arsartua unamminermi siullermi jugunarpoq. Singernermini annerluni arsaqataajunnaarmat isigiinnarlugu qularisimagaluarparput unamminermi peqataaqqinnissaa kisianni ajorsimannginnami qujanartumik massakkut arsaqataaqqilernikuuvoq. Aimannguaq. Sakkortuffimminni isertitseraluarpoq kisianni Nuuk målmandiata Karen Fleischerip arsaq asserpaa. Sillimaffigisimanguatsiarami ila. Suu. Unamminerit siulii isiginnaarluarsimagunarpaat. Nuuk marlunnik titarnerup killinganut arsartunik pulatitsimapput. Alloqarpallaarpoq. Ja, sisamanut allorani. Aa. Tutsinngitsoorami aamma immaqa driblersimasuuguni assersuisut taama qanitigitillugit. Aap. Arsamik arsaagaasinnaagaluarpoq. Minutsit 25 angulerpagut. 14-6 Nuummut. Ullumikkut unamminermi, unammisaqattaarnermi ulloq kingulleq indledende rundemi. Aap. Aqagu medaljinnanniunnerit ingerlanneqartussaapput. Laila Skytte. Karen Maria Kyed Meyer tumilluarneqarluni. Aamma taakku imminut ilisarisimalluaramik. Aa, ukiorpaaluit saqqutiginnikuugami. Ila ukiorpaaluit. Ja. Tamakkutut imminnut nassaarisinnaagunarput. Qullilluunniit qamikkaluarpata. Ila. Hallimi. Tuuta. Skifte Heilmann. Aina. Isabella A. Olsenimut. Niullu Isabella isertitsingajaappoq Karen Fleischerillu eqqumaffigalugu asserpaa. Nuuk killinganut Christina Lange, Malene Chemnitz Titusenimut, niuppaa. Malenellu Nuuk isertitaa 16-issaa isertippaa. 16-6. Tassa Karen Maria Kyed Meyer siorna naggataarneraraluarpoq. Kisianni ukioq manna peqataaqqippoq. Inittaa ippassaanik naapisimaarlugu. Tassa oqaluttuarpoq. Ilumoorussimagaluarlugu taamatut naggataarnini kisianni uniinnariataarnissaq timikkut imatut annerusumik akornuteqarnani ajornarsimavoq, taamaammalli suli peqataavoq. Aamma. Ukiorparujorujorujussuarni aamma inuunerminut ilagitikkamiuk assammik arsarneq. Taamaattumik immaqa mentalimik piareersimaffigisimarpasinnginnami. Aap, aammalunnarami suli tunniussassaqartoq holdimut. Ila, ila. Uani arsinnaavut suli arsartut pingaaruteqarnerpaat. Aap, Nuummi ilaa. Tassa qangatulli isaatitsisarnikuugaluarluni assersuinermi aamma sulilluartarpoq, taavalimi aamma saassussinermi unammisaasa eqqummaariffigilluartaramikkit aammami piginnaasaqarnermik. Taamaasilluni iligisai periarfissaqarnerutinneqartarlutik. Aamma ullutsinni amerlannginnami saamiit taannartaa aamma. Tassa kalaallit saamiit amigaataagami. Ima nunatsinni. Rina H. Lyberth sinaanut Naasannguaq Poulsenimut. Ja, nummer 10, Priya Berthelsen isersimasoq. Tuuta sinaanut Sikkersoq B. Jensen isertitseraluarpoq målillu napasuat quinnarlugu. Sascha eqqissiivilluni aasiit. Skyttip Sascha Kilimimut sinaanut. Siumaarpassimasumut tunniuppaa, Saschalu isertitsivoq. Nuuk 19-eraartillugu. Suli minutsi ataaseq affarlu immikkoortoq siullermik amigaataapput 19-6. Tassa taamatut siuarluarnerminni ilimanarpoq. Aamma Nuuk sipaakannilernassaa immikkoortup aappaani. Aappi. Aqagu eqqarsaatigalugu. Kisianni una unammineq imattorsuaq ilungersorfiginnginnami nukersorpallaarunanngilaq aamma. Karen Marie Kyed Meyer, takuarput. Suli aamma. Ai. Sukkasuukasiuvoq. Ja, sukkasuukasiuvoq. Atuallaqqinninneq atorlugu chancemik imminut tunigaluarpoq. Mari Berthelsenilli. Mari taanna pikkoriffigisorujussuugamiuk mand mod mand. Ja. Taamatut arlalissuarnik kisermaatsilluni. Annaassisartarpoq. Sekundit 30 amigaataapput, Nuup arsaq pissarsiareqqippaa. Ilimanarpoq. Piffissaq naaniarsaralugu ingerlateriarlugu soraaliippat aatsaat isertitseriarnissaa. Ilaa. Karinni. Skifte. Ai. Ja, Sikkersoq. Tassani ulorianartua. Måleriajaarnermi. Akeqqat periarfissinnissinnaagamik saassusseriartaarnissaminnik taamaammat holdit amerlanerit piffissaq naalivinnaarni aatsaat isertitseriartarput. Akeqqat periarfissikkumanagit isertitsinngitsuussagaluaruni. Taamaalilluta minutsit 30 siulliit naammassipput. 19-7 Nuummut, Qaqortup aappaa aallartileriarpat aallaqqaatitsineq nangissavarput.